Y me que Cipriano Rude. Bueno, ¡soy fan de este hombre! ¡Ah! Chicos, hoy aprenderás números quechua del 600 al 700. ¿Quieres saber cómo? Quédate y ya volvemos. ¡Sí! ¡Sí! Suqta pachaq hukniyuq, suqta pachaq iskayniyuq, suqta pachaq kimsayniyuq, suqta pachaq tawayniyuq, suqta pachaq pichqayniyuq, suqta pachaq qanchisniyuq, suqta pachaq pusaqniyuq, suqta pachaq isqunniyuq, suqta pachaq chunka, suqta pachaq chunka hukniyuq, suqta pachaq chunka iskayniyuq, suqta pachaq chunka kimsayniyuq, suqta pachaq chunka tawayniyuq, suqta pachaq chunka pichqayniyuq, suqta pachaq chunka qanchisniyuq, suqta pachaq chunka pusaqniyuq, suqta pachaq chunka isqunniyuq, suqta pachaq iskay chunka, suqta pachaq iskay chunka hukniyuq, suqta pachaq iskay chunka iskayniyuq, suqta pachaq iskay chunka kimsayniyuq, suqta pachaq iskay chunka tawayniyuq, suqta pachaq iskay chunka pichqayniyuq, suqta pachaq iskay chunka suqtayniyuq, suqta pachaq iskay chunka qanchisniyuq, suqta pachaq iskay chunka pusaqniyuq, suqta pachaq iskay chunka isqunniyuq, suqta pachaq kimsayniyuq, suqta pachaq kimsa chunka, suqta pachaq kimsa chunka hukniyuq, suqta pachaq kimsa chunka iskayniyuq, suqta pachaq kimsa chunka kimsayniyuq, suqta pachaq kimsa chunka tawayniyuq, suqta pachaq kimsa chunka pichqayniyuq, suqta pachaq kimsa chunka suqtayniyuq, suqta pachaq kimsa chunka qanchisniyuq, suqta pachaq kimsa chunka pusaqniyuq, suqta pachaq kimsa chunka isqunniyuq, suqta pachaq tawa chunka, suqta pachaq tawa chunka hukniyuq, suqta pachaq tawa chunka iskayniyuq, suqta pachaq tawa chunka kimsayniyuq, suqta pachaq tawa chunka tawayniyuq, suqta pachaq tawa chunka pichqayniyuq, suqta pachaq tawa chunka suqtayniyuq, suqta pachaq tawa chunka qanchisniyuq, suqta pachaq tawa chunka pusaqniyuq, suqta pachaq tawa chunka isqunniyuq, suqta pachaq pichqa chunka, suqta pachaq pichqa chunka hukniyuq, suqta pachaq pichqa chunka iskayniyuq, suqta pachaq pichqa chunka kimsayniyuq, suqta pachaq pichqa chunka tawayniyuq, suqta pachaq pichqa chunka iskayniyuq, suqta pachaq pichqa chunka suqtayniyuq, suqta pachaq pichqa chunka qanchisniyuq, suqta pachaq pichqa chunka pusaqniyuq, suqta pachaq pichqa chunka isqunniyuq, suqta pachaq suqta chunka, suqta pachaq suqta chunka hukniyuq, suqta pachaq suqta chunka iskayniyuq, suqta pachaq suqta chunka kimsayniyuq, suqta pachaq suqta chunka tawayniyuq, suqta pachaq suqta chunka pichqayniyuq, suqta pachaq suqta chunka suqtayniyuq, suqta pachaq suqta chunka qanchisniyuq, suqta pachaq suqta chunka pusaqniyuq, suqta pachaq suqta chunka isqunniyuq, suqta pachaq qanchis chunka, suqta pachaq qanchis chunka hukniyuq, suqta pachaq qanchis chunka iskayniyuq, suqta pachaq qanchis chunka kimsayniyuq, suqta pachaq qanchis chunka tawayniyuq, suqta pachaq qanchis chunka pichqayniyuq, suqta chunka pachaq chunka qanchis chunka suqtayniyuq, suqta chunka qanchis chunka qanchisniyuq, suqta pachaq qanchis chunka pusaqniyuq, suqta pachaq qanchis chunka isqunniyuq, suqta pachaq pusaq chunka, suqta pachaq pusaq chunka hukniyuq, suqta pachaq pusaq chunka iskayniyuq, suqta pachaq pusaq chunka kimsayniyuq, suqta pachaq pusaq chunka tawayniyuq, suqta pachaq pusaq chunka pichqayniyuq, suqta pachaq pusaq chunka suqtayniyuq, suqta pachaq chunka qanchisniyuq, suqta pachaq pusaq chunka pusaqniyuq, suqta pachaq pusaq chunka isqunniyuq, suqta pachaq isqun chunka, suqta pachaq isqun chunka hukniyuq, suqta pachaq isqun chunka iskayniyuq, suqta pachaq isqun chunka kimsayniyuq, suqta pachaq isqun chunka tawayniyuq, suqta pachaq isqun chunka pichqayniyuq, suqta pachaq isqun chunka pusaqniyuq, suqta pachaq isqun chunka qanchisniyuq, suqta pachaq isqun chunka pusaqniyuq, suqta pachaq isqun chunka isqunniyuq, qanchis pachaq. ¿Este es tu ídolo? El mío sí. Gracias por ver este video. Si te gustó el video, no olvides dar manito arriba. Si eres nuevo, suscríbete aquí abajo en el botón de suscribirse, en el botoncito rojo. Y luego de eso ya estás suscrito. Bueno chicos, nos vemos en el siguiente video. Chao, cuídense.